Lu tangga gigi cek lah dia. Nak jauh je, Pan. Sagadang ko lah, 18. Kan jauh je, Bang. Jarang kan, Bang. Kau ndak bisa baca tu. Mungkin abang lo dulu di batu, tu dek. Banyak buah. Abang, kami, abang tu ada. Kebanyakan urang, Urang-urang lamo, ya. Ado je tu. Enak ba makan jerami. Iyo, nak dibacu sek. Bisuak sapanjang ari tu, lah. Tapi kadang tu lah. Alah. Ni lah, rangkek lah. Nah, rangkek. Nyo lah di rumah. Kadang-kadang kok dia mamikia sampai muka tu, ciek. Tu nah barangkek ndak. Ini makan aja wis lai. Jauah teh mah. Jauah teh mah. Ko bara bulan dah inggan dah? 3 bulan lah kadang lah. Ka tumbuah dak? Mau ji pacu ko? Semental. Ko dak mau pacu doh.